Gua̱a̱th ɛmɛn ti kɔn kɛ important basic phrase dee kɔn kɛ ŋi̱i̱c kiɛ dee raan dee rɛ ŋa̱c. Mɛ nhiam jɛn ɛnɛ. Mi ci lar ɣöö my book. My book ŋu lotdɛ mɔ? Lotdɛ ni ɣöö di? Bokdä. My book, bokdä. Our book, our book mɛ lotdɛ ŋu? Bokda. Bokda, our book, bokda. Your book, your book ŋu lotdɛ mɔ? Bokdu. Bokdu, your book. Your book gua̱a̱th mɛ lotdɛ ni bokdu. Nɛmɛ, M lotdɛ ni male la wut, F lotdɛ ni female. Bokdu, bokdu. Mi ca wä her book, her book, bokdɛ ɛn ŋa? Nyamɔ kiɛ nyamɛ. Bok nyamɔ, her book. Her book, bokdɛ. Your book, plural nɛmɛ kiɛ ti ŋuan, lot ni ɣöö di? Bokdun. Her, sorry, your book lot ni ɣöö bokdun. His book gua̱a̱th ɛmɛ, his book lot ni ɣöö di? Bokdɛ. His book, bokdɛ ɛn ŋa? Ɛn garɛ. Bok gaarɛ mɔ. His book lot ni bokdɛ. Their books, mi ca wä their books lot ni ɣöö di? Bokdiɛn. Bokdiɛn. Please follow for more. Nɛmɛ ɛ listen mi gɔaa kɛ kui̱du kɛ ɣöö dee rɔɔdu pal piny kɛ liɛŋdɛ. My, mi lotdɛ my, mi ci wä my, lot ni ɣöö duŋdä. My, duŋdä, duŋdä. Our, our lot ni ɣöö di? Duŋda. Our, duŋda. Mi lar ɣöö duŋda bi lar di? Our. Your lot ni ɣöö di? Duŋdu. Your lot ni duŋdu. Your lot ni duŋdu. Her, her, nyamɛ kiɛ nyamɛ. Her, nyamɛ. Your, duŋdun. Your, duŋdun kä plural. Your, duŋdun. His, garɛ kiɛ dhɔlɛmɛ kiɛ wudɛmɛ. His, garɛ. Their, duŋdiɛn. Their, duŋdiɛn. My book, my book, bokdä. Bokdä, my book, bokdä. Nɔ. Mi ni kɛpɛ gɔaa gua̱a̱th mɛ, mi ɛ jiök ni ɣöö nɛnɛ, duŋdä, a ci lar duŋdä, duŋdä lot ni ɣöö my. Kä mi ci lar ɣöö duŋda, lar ni jɛ duŋda, our, our. Kä mi lar jɛ ni ɣöö duŋdu, duŋdu, mi jiök di your, your. Duŋdu lot ni your. Gua̱a̱th ɛmɛ mi cɛ gɔ̱r ala ma kiɛ M ɛmɛ lot ni male, ala wut. Mi cɛ lɛl kɛ F gua̱a̱th lot ni female, ala ciek. Mi ci wä duŋdu bi jiök ni your. Nyamɛ lot ni her. Nyamɛ, her. Duŋdun, duŋdun, your kä plural. Your ɛmɛ kä plural, your ɛmɛ ni singular, your ɛmɛ ŋuankɛ, your cirɛ mi duŋdun. Garɛ, garɛ lotdɛ ni his, his. Duŋdiɛn, duŋdiɛn lotdɛ ni their, their. Bokdä, bokdä lotdɛ ni ŋu? My book, my book. Please follow for more. Ti̱ti̱ ni gua̱a̱th ɛmɛ ti kɛn kɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ, mi ci wä I am a teacher. I am a teacher mi lotdɛ ɛn ŋi̱i̱c, ɛn ŋi̱i̱c. We are teachers, kɛ kɔn ŋi̱eec, kɛ kɔn ŋi̱eec, we are teachers. You are a teacher, you are a teacher. Ɛ ji̱n ŋi̱i̱c, ɛ ji̱n ŋi̱i̱c. You can say you are a teacher, ɛ ji̱n ŋi̱i̱c. You are a teacher, ɛ ji̱n ŋi̱i̱c. She is a teacher, she is a teacher, jɛn ɛ ŋi̱i̱c, jɛn ɛ ŋi̱i̱c. She is a teacher, jɛn ɛ ŋi̱i̱c. You are a teachers, kɛ yɛn ŋi̱eec, kɛ yɛn ŋi̱eec. You are teachers, kɛ yɛn ŋi̱eec. He is a teacher. He is a teacher. Jɛn ɛ ŋi̱i̱c, jɛn ɛ ŋi̱i̱c. They are teachers. They are teachers. Kɛn kɛ ŋi̱eec. Kɛn kɛ ŋi̱eec. Bɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö dee ti kɛ ŋi̱eec mi gɔaa. Mi ca wä I am a teacher, ɛn ŋi̱i̱c. Kä mi ca wä kɛ kɔn ŋi̱eec, kɛ kɔn ŋi̱eec, lot ni ɣöö di, we are teachers. Kä mi ca wä ɛ ji̱n ŋi̱i̱c, you are a teacher. Kä mi ca jiök ni ɣöö ɛ ji̱n ŋi̱i̱c, you are a teacher. Kä mi ca jiök ni ɣöö jɛn ɛ ŋi̱i̱c, she is a teacher. Kä mi ca jiök ni ɣöö kɛ yɛn ŋi̱eec, you are teachers. Kä mi ca jiök ni ɣöö jɛn ɛ ŋi̱i̱c, he is a teacher. Kä mi ca jiök ni ɣöö kɛn kɛ ŋi̱eec, di lar ɣöö di, they are teachers. Please follow for more. Ŋi̱i̱c kɔn kɛ luɔ̱ɔ̱ni ti̱ti̱ni. Mi cɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ, nɛmɛni, cuali I am. I am ɛ luɔtdɛ ni ɛ ɣän, I am, ɛ ɣän. We are mi luɔtdɛ kɛ kɔn. You are mi luɔtdɛ ɛ ji̱n. You are mi luɔtdɛ ɛ ji̱n. She is mi luɔtdɛ Jɛn ɛ. You are mi lotdɛ kɛ yɛn. He is mi lotdɛ jɛn ɛ. They are mi lotdɛ kɛn kɛ. I'm a teacher mi lotdɛ ɛ ɣän. We are teachers kɛ kɔn ŋi̱eec. Ti tieni dee rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kɛ, dee lo̱c jɔk kɛ deri kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Bäkɛ nyɔk mi luɔcɛ jɛ. I am ɛ ɣän. We are kɛ kɔn. You are ɛ ji̱n. You are ɛ ji̱n. She is jɛn ɛ. You are kɛ yɛn. He is jɛn ɛ. They are kɛn kɛ. I'm a teacher ɛ ɣän ŋi̱i̱c. We are teachers kɛ kɔn ŋi̱eec ɛnɔnɔ. Tɔ̱tɔ̱ dee rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛ ban nyɔk jek kɛ ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn ni bia te mal.